Mira, aquí hay suficiente grano. Gracias. Ahora sí, el patio trasero de la taberna se ve como nuevo. Como debe ser, y todo gracias a ella. Veo que te relaja darles alimento a las gallinas. Cuando era niña lo hacía. Tantos años consagrada a la luz que me han hecho olvidar estos detalles de la vida. Disculpa que lo diga, pero a mí no me agrada todo eso. A mí no me agrada todo eso. Solo déjame sola, no quiero nada. ¿Y no quieres jugar conmigo? ¿No somos hermanas ahora, Priscila? No eres real. Mi maestro llegará en cualquier momento. Yo también deseo llegar a conocerte, Priscila. Y cuando lo haga, jugaremos quieras o no. ¡Largo ya! Hey, ¿con quién peleas? Con nadie, maestro. Tuyo es el camino. Tuya es la misericordia. No te apartes de nosotros. Muéstranos el sendero de la luz. ¡Ay! No se derramará sangre inocente mientras las voces a nuestras plegarias hallen el agrado de tu ser, santísima entidad que ilumina nuestros prados. Espera. Siento algo cerca de nosotros. Lo sé. Usted más que nadie debe de sentir su presencia. Debe de luchar. Debe ayudarme a luchar contra él. ¿Y crees que no lo hago? ¿Insinúas que yo, el santo Rafeles, quien ha dado cada respiro de su vida en combatir la oscuridad, no hago nada? He luchado con la palabra que expresa verdad. Mi lengua ha cortado tajo a tajo a sus seguidores, cuyos ojos no son capaces de ver. He estudiado lo suficiente y tú vienes y me dices que luche más de lo que he luchado. Es que tú no entiendes, Priscila.
Quien te evita mi intrate, tu Otra luz Oye, tranquila. ¿Estás bien? Sí. Solo fui atrapada por el recuerdo. Menos mal. Qué bueno que llegaste, Burgón. Estuviste paralizada con mucho pánico. ¡De nada! Ah, sí, gracias, Burgón. Déjalo así. Pero mira nada más, Grail. El patio de la taberna ahora parece una granja. Digamos que sí. Preferiría sembrar y criar pollos aquí que ver un basurero. Ya ves cómo luego llegan los guargos a medianoche a romper la basura. No deberías tenerles miedo. ¿Ya vas a empezar? Ya, Burgón. Al rato el que no se aguantará serás tú. Vente, Santa Priscila. Necesitas una buena limonada y un cómodo asiento. ¡Qué bien! Yo también me haré monja a ver si Grail me atiende así. ¿Celoso? ¡Ja! ¡Para nada!